Subscribe to this channel. It's Reds at YouTube. Mavado, this is Granny Guinness. I heard you get married, you know, and I wish you all the best in life. We down in Cassava Piece miss you a lot. A lot of us cry for you. And I hope your new bride will take care of you. And I want to tell you, Mavado, when I don't have anything, and I always pass going to Saint Mary, you always give me my fare, and you always give me a money. I shouldn't say that, you know, but I have to expose to the public how we're coming from. You're not a bashful guy. You're always kind to the elderlies dem in Cassava Piece. We don't mind what they want to say about you, Mavado. You always do good to us up there. Your mom, I remember in the days when your mom always, I called to her and I said, "Give me a little change," and she said, "Come on, my son is doing singing now, you know." And I said, "What, he's doing singing?" And she said, "Yes." I said, "Okay. I'm going to contact him one of these days when he crossing the bridge by Cassava Piece. And I'm going to ask him for a thing." And I tell you, he gave me a big money, but I'm not going to expose it on the air. But Mavado, keep up. We love you and always give to others. And I, you know, Mavado, when I was to get married, you know, dem seh to mi seh, "Mrs. Mavado, you know that your husband go and get married to a girl in Florida?" I said, "What you saying? He do?" And they say, "Yes." Mi pant drop off mi head same time, you know, I was going to Saint Mary, mi bug pon mi head, just drop off mi head, so boof. Because they say you're married. I said, "It's okay." He always support me. And when I hungry, him give everyone in Cassava Piece something. So I don't want anyone against him. Mavado, this is Granny Guinness. You always support me. And you know what I call you? You know what I call you? Hard water. And you always there for me and for all the elders. If anyone is against you, I don't know. But they said that they gonna get married and it's a star. They say, "When we see star, a man, table star, you know." I say, "Mavado married?" Table star, I say, "Mavado married?" And when mi a pass, the man seh, "You know Mavado?" Mi seh, "No." Him seh, "Him a table star before him get married. But mi, through mi used to you, mi nuh worry seh nothing to him." And mi go up, look him up a bridge. And dem one seh, "Mavado married." And mi seh, "Mi God," mi hold up mi hand a di air. And when mi hold up mi hand a di air, mi start a cry, you know, Mavado. And dem guy seh, "Drink water." Remember mi call you hard water, and dem seh, "Drink di water. Mavado gone carry di water flow pon you, Mavado, so dem cyaan stop you." Di water, water flow pon you. A blessing. No, no strong liquor. Di water, water flow pon you, Mavado. Mavado, dem cyaan stop you. This is Granny Guinness worldwide. I talk to you. And mi want your wife hear mi, you know. And mi want you bless your wife. Give your wife a kiss for mi now. And right now, mi deh pon bridge, you know, mi a talk. And mi phone, mi deh pon a talk, you know, mi pon mi phone a talk. You know, see mi, Mavado, because mi seh, di man dem down yah seh, "Mavado go a Florida, go married." And hear dem, "But now Mrs. Mavado a pass." Mi seh, "Unu go weh and leave di man, mek him get success." Success. Mavado, mek him come back down yah, your wife. When she come down, mek she meet mi, Mrs. Mavado, Granny. Love you, baby. And his sister Portia now in Jamaica. Our government gone clear, baby. Love you. And thank you for what you have done for me. And I want you build up mi clothes for mi, if I want one room, you hear, sir? And your wife, mi want meet her. What mi seh? Mi want meet you. You know something, when dem see Vybz Kartel, you know, and mi go mistake down a Ridge Road, and mi go seh, "Mavado, Mavado," and you hear dem down deh so. Mi a call you fi Vybz Kartel. It's like a mistake. And anyway, nuh worry yuhself. Mi miss Vybz still too. And you miss him too. Mek wi live it up. Mavado, and Granny Guinness a talk yuh worldwide pon internet, and mi big. Mi big, mi seh mi God clear, man. Mi do Michael Jackson dance, and mi do Buju Banton ting, and mi do Wayne Marshall ting, and mi seh, mi nuh want nothing from dem, mi just want dem big to go forward. What mi seh? Mi want to go forward. You are di best one weh gi mi any amount of money mi want as a old woman. And mi will sign it fi you. If you want mi sign it fi you, come check mi and mi sign it and tell di world. And Mister Obama and everyone seh you give mi money when mi hungry. You tek care of di old lady yah. You hear mi seh, sir? And wifey, him gi mi any money mi want. Him tek care of mi mam. Mi live a Saint Mary, mam. And him look bout mi. Mistress Mavado. I was Mrs. Mavado, but I am Granny Mavado now. Don't worry yuhself, baby. Bless him and tek care of him. His mother is so nice. In the days back when I didn't have anything and I saw his mother, I say, "Come here. "Yuh working?" And him seh, "Mi son working." And mi seh, "Don't watch di work yuh do. Yuh son going to mek it." Dem lick him father a foreign. And what I like about him, him stand up to success. And Jamaican, I am giving a world talk here now. Right over the world, Jimmy Cliff, Bounty Killer, and Ninjaman, and Elephant Man, and all a dem. Luciano and di whole a unu artist. A Granny Guinness a talk, unu love Mavado. Him try, him try, him try. And mi seh mi nuh want nobody trouble him. Him try, him try. Hard Water, a Granny Guinness a talk to yuh. Yuh hear mi seh so? And mi love weh yuh do. Dem down yah mad over yuh, Baba. Don't worry yuhself. Pull it up. Pull it up and drink yuh water same way. Drink yuh water. Yuh know mi a drink no Mavado, cranberry water. Cranberry water. And yuh a drink water, water. Mi a drink di cranberry. Love yuh, Mrs. Mavado. Please take care of him. Give him him Jamaica dish, ackee and saltfish. And him love him likkle rundown and him likkle soup. Take care of him. Jamaican, we love Mavado. Mavado, mek yuh come down wid yuh wife. Dem cyaan stop yuh. Mavado, yuh know seh when election a come and yuh gi mi my money before election come? Mavado, yuh remember when mi get a di bridge? And when mi arrange, mi arrange. And yuh dem bwoy, how much Mavado gi yuh? I seh too fast. Leave mi husband. Get away. He's traveling to success. Yuh one bwoy, Lord God, Mavado gone clearing and parado, oh. Mavado, yuh seh yuh gone clearing and parado. Mek yuh come down, yuh know. Mi waan see yuh come down, Granny Guinness. Mi a worldwide now, mi deh pon internet, and look pon internet, yuh will see mi. Mr. Mavado and Mrs. Mavado, please come down. We love you, and we are praying for you. Mek mi tell yuh, when yuh come down, mek Mrs. Mavado eat likkle di ackee and saltfish out, yuh know, and likkle di rundown. And yuh mummy is so nice to me. Mavado, look at mi, look at mi face inna yuh camera. Come mi good looking, but yuh get a nice looking wife more than me. I love you, baby. Bye. Come soon to Jamaica. Yeah, but mi go do one video and him seh mek mi embarrass him so. Mi do one video and go talk bout it and him see mi and seh, "Yuh nuh haffi talk dat." Stop it. Alright. Him do this, yes. Yuh know, him seh, well, him dem know what him was down here. Mi do it, man. Do it, a mi Marshall thing. Him? Then dem come out, go di bank, dem come pay di girl come from Cayman and mi go do it and seh, "Granny Guinness nuh do it again." I seh, "Mama, yuh nuh haffi worry what dat. Your mother was a small lady, small circles, and your mother come do dat. Yuh know, James, mi go do it again, man, a go vex him, yuh know. And when dem give mi $2,000, yuh know, inna election, yuh know." Just that. Yeah. Him a Foota Hype, mi go talk seh Foota Hype mama used to a sell fish. And Foota Hype mad, so mi nuh haffi know. Foota Hype seh, "Foota Hype seh mama a sell fish." Mi seh, "Foota Hype, yuh nuh haffi be here." She used to do it, yuh nuh haffi worry yuhself bout dat. Jesus Christ, yes, mi cyaan do it. Mi cyaan, no cussing. Cyaan do dat. And Foota Hype mama sell fish. Foota Hype a big star. Him and Mavado dem, him and Mavado dem pon a good term, yuh know. But Foota Hype. Yeah, wicked man, yuh smart, yuh serious, yuh know. Mavado mother used to do a, but Mavado, mi nuh business, your mother used to do all the day work and the house and go live with. So yuh nuh haffi worry bout dat. Everybody, Mavado come from down a scratch. So yuh nuh haffi worry yuhself bout dat. Yuh know what I mean? We all down a scratch and we get up ambition mek we reach weh we deh. And yuh hear nuff people tell yuh how we did deh. Some seh dem never have no clothes, dem never have no shoes, dem haffi borrow people clothes. So, Mavado, when yuh hear a man describe and seh, "Oh, yuh, weh yuh come from?" Nuh worry, nuh take pride and worry yuhself bout dat. Just relax because yuh gone clear now. Yuh see mi? A so mi see it, Mavado. Yuh nuh haffi worry yuhself. Your mother and mi used to go out when she a do her day's work, and she's a nice woman. So yuh nuh haffi worry yuhself. What dat? A dat yuh take and mek yuh elevate and yuh ambition mek yuh build up. Your father, dem shoot your father a foreign, Mavado. Right? And yuh get so mad. But nuh worry yuhself, Mavado. Nuh worry yuhself, yuh have something now. And even if your wife deh a foreign and hear yuh background, she nuh have, if she's a properly wife, she nuh haffi worry yuhself. Mek I tell yuh, Mavado, yuh haffi down a earth fi reach up weh yuh is. Mavado, nothing fi worry bout, yuh know. Your mother, Mavado, look how yuh become a big house dem now, eh? One room, two room, three room, four room. And yuh know, yuh gone a big house now. Big house, one room, and yuh got a big house. So di big ting dem. Pon di gully bank, dem know. And yuh nuh haffi worry yuhself. Yuh a see, yuh gone clear. So nuh bodda shame bout dat. A nuh thief yuh thief, a nuh crime yuh commit. Yuh deh down deh poor, and yuh tek dem and a set up yuhself. All of us, watch mi now, mi a set myself, yuh know, my brother. Yuh so see mi have money a jingle a drop like a star a drop from heaven, yuh know. And like a star dat pon Christmas time, yuh see mi? Starlight, boom big, my brother, because yuh see one name Starlight. Yuh see mi starlight a drop now, my brother, a drop, a gone, mi a gone, yuh know. But mi seh, my brother, mi lick Michael Jackson ting, yuh know. And mi seh, I get a big 10,000, 12,000, 14,000 bill mi get over far, wi build it. So, yes, yuh know, mi a get a wicked lick off now. Mi nah watch nothing. When yuh never have nothing, yuh come like a star dat a drop down and see deh, yuh gone pure, so wah? Wah di big ting? Put pride aside. Be like Jimmy Cliff. Look wah Jimmy Cliff do. Push on cart. And when big today. Come on. Don't mek pride mek yuh be like a... Don't mek pride mek yuh look like a small man. Pride is good. And mek yuh seh, alright. My brother, yuh see di likkle house pon a bridge, every time mi pass down a bridge and mi see di likkle house, yeah, mi rahtid. I was seh, my brother, start off, yuh know, mi seh, yeah, mi know, mi know, mi know, mi seh, my brother. Mi a talk loud because mi nuh want dem seh mi too fast. And mi see di likkle house. Don't pull down a house deh. Build it up. And tek it on deh as a souvenir. Mek it be a exhibition. If unu waan tek mi and kill mi, a fi unu business, mi a talk. Unu can kill mi, mi done talk. Mek dat likkle house stand deh. My brother, yuh nuh watch dem. Yuh a wear good boot now. And yuh good clothes now. And yuh gone clear. Yuh see big thing mek up pon a bridge deh. Mi, when dem hear Mackenzie waan fi come pull it down. Him cyaan pull it down, him a stop here run things. Plump, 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 boom, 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 boom. Thank you, sir. Yuh know what happen again, Jamaica? Jamaica, Jamaica, yuh know what happen, my brother? Tell dem people dem seh dem fi stop throw di rubbish inna di gully. That's what my brother do. And tell dem seh stop throw di rubbish inna di gully. And not fi dem woulda stop. My brother do it from up a top and tell dem seh don't do it. And dem own stop. Dem seh my brother a show off and a when since him a gwaan so. But dem nuh fi ask seh when since him a gwaan so. Him a protect di environment, him a protect di community from getting mosquitoes and typhoid fever. So dat is what my brother seh, a when since him a gwaan so. He's doing the right thing for the community. Yuh hear? And dem own stop. And my brother tired fi talk dem. So my brother just give it up now. Di gully turn bad. My brother, nuh worry yuhself again because dem nah hear wah yuh a seh. Dem a seh bout yuh live now like one room over deh so. But dem bright and out a order, eh? Go pon dem too. Dem cyaan stop yuh, dem a bad mind. A bad mind, dem bad mind against yuh. My brother, yuh just go call di KSAC fi go clear di gully. But yuh talk to dem, and mi will call mi as a witness, fi mi hear yuh a tell dem. And dem won't stop. So yuh call mi, mi and mi will talk fi yuh. Mi nuh want nothing fi yuh, but mi a talk fi di health service of di people dem health and di community cleanness. Yuh talk to dem seh dem fi tek it out. All dem do tek up dem phone, sir. Dem tek up dem phone and a ray, ray, ray. KSAC, di gully block up. KSAC, di gully block up. Stop talk bout KSAC gully block up. My brother talk to unu bout di gully. And seh unu tek it out and unu nah do it. Wah unu a go do? My brother deh a Florida now. Wah unu a go do now? Him deh a Florida. Wah unu a go do? Alright. Blam, blam. Yes, yuh know, easy, I'm a woman, yuh know. Yuh might hear dem kill mi in the past later on. Subscribe to this channel. It's Reds at YouTube.